tollen Fahrt nach Tibet und beziehungsweise an die chinesische Grenze. Kommen wir gerade die ganzen Berge hoch. Wir sind jetzt schon auf 1600 Meter von Kathmandu aus. Und wir fahren aber wahrscheinlich noch bestimmt 3 Stunden. Wir haben jetzt 6 Uhr abends. Das heißt vor allem, dass wir wahrscheinlich gleich im Dunkeln fallen. Aber Sonny hat noch viel Spaß. Die Landschaft ist immer aber wirklich mega. Everybody prays to God by different names. Tell me your version, you don't have to play it down or fake it. Don't give me that bullshit. Driving in the parking lot in the shadies with counterfeit leather, looking like a circus clown. Go crazy when we are together. Heaven don't play like violence. I've been up over mountains. You're not a book that I read, but I know how you love me. Wenn man in einer Wolke Auto fährt, dann sieht es so aus. But I know how you love me. Everybody frames the stars in silhouettes, a great exhibition. Even if the fates are wrong or innocent, we all wanna listen, but it doesn't pay to wait for so long on just a reflection. If you wanna catch a stake in the answers, then ask me the questions. Heaven don't play like violence. I've been up over mountains. You're not a book that I read, but I know how you love me. Because of you, I can't relax, I can't be still. Moving too fast, tell me what can I do? I can't relax if I can't be still. Moving too fast, and I'm moving too fast. But I know how you love me. But I know how you love me. Everybody. Starttag 2. Wir fahren jetzt zum Everest Basecamp. Aber es ist ganz schön früh, 6 Uhr, halb 7. Aber wir müssen halt früh da sein, damit wir vielleicht noch was sehen und damit die Wolken nicht weg sind. You can't fight the feeling, and all is the same. The pouring rain, it's coming out of the sea.
Also dort ist der Mount Everest. Links daneben ist der Lhotse. Links daneben ist ein Berg, den ich wieder vergessen habe, aber auch ein 8000er. Dann sind hier noch zwei 8000er und dort drüben noch einer.